13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse ya na ndo mwancho mulire bwegeta seni kya Ndizi TV karongo kwariganya asumurobere obwo Okomenya Okuya ino murobere ko gukira kira ritkori ya Jumatano ocha kense ya munene usugo ika chinsa ibere ekarongo tokumirana n'abanyagitari ko rwase chinsemo ero baba gotwerera manke igoro ya marwaire nabo igemechando eyo ekonekiwa asemebere ya mwanyabantu naritkorera rero mwancho mulire nimbwa tomogeni gaiga uyo tarachikwerera manke igoro yo muchando bwo komenta chikiro gosotwara chikiro chinyinge ase omubere nyora no murobire ko gukira kira ritkori ya Jumatano ekarongo ko nyore buna bakogendera gutobwati asensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tanyore wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News nabo igase website yaito nigora tanyore wetera www.ndizitv.or.ke komo no mwancho mulire rimna na komanyire umuchando togochiko kwanda ritkori ya rero no muchando bwo gutwara chikiro chinyinga sumubere wetania kerengo na ritkori ya rero nimbwato munyagitari Dr. Duncan Kengara korwase ekliniki kia Ladaka ikige gutoka se chinsemo chia nyanchwa ime mu cyobosongo ekarwono arachi gusanga na intwe atwerera mange na kyo muchando yega okoretwa ningiye ko yoirera mechando kirego chia yatoke kero mundabwate chikiro chinyinga sumubiroye nana kyo mundabwente wetanga nabo igo enchira ase bali babiri bakonyora umuchando yega babwenerete konyora obuwenya igono ntaita ko mwarigane karango kwarigane osanga na intwe ko mweryo ime yo murobere bwo Okomenya Okuya unokoretwa sore ya nanche Evelyn Osero karibu sana daktari. Bema sana Evelyn na gokirigu sana ko bamo nae maragobe bema na sengencho yeto pikie twachorete asa marieta buna gwate abana bankoro Lazaro Kengara nje n'umunyagitari no angokora Ladaka Medical Center naende etopike twachorete nere chandita abantu naende nere biya to deal nero ile tokonya abantu baito bamenye Okomenya Okuya wano twerera nko asobwagare goto overweight gose komenta chikira asumubira sekerengo keguru ninki nakinga yego ikero umuntu otebabuna na chikiro nigo chimenta asumubiro okay eri togo ikera totebe ngo umuntu rabate chikiro chietanetie otogotumia gento tokoroka segesongo nga body mass index otogopima chikiro chiao kana tuapimire chikiro tuarigere no botambe boli obwate aso monto monene tuabwata tuake sabo weight divide by the height squared lakini tokonye beka in terms of meters ono ebirengo mbire bekire na World Health Organization inde tomanyengo so monto nabwate chikiro chire igoro gose chietaneti kero body mass kero tuakire sabo itwanyorange body mass index yawe over 25 wetandi 25 pono togotebo bwate overweight to wake sabu tonyole obwate body mass index ere over 30 pono togoteba yoro obesity and pono togocha below 25 mpaka around 23 and 22 and twatebanga aibono ore your weight is your body mass is normal anything below na ngutwa tore underweight na nere taringia so basically reclassified yani tokonya teba in terms of body mass index ina togopimira kumanyango monto chikiro chia enchire igoro igo mpako wake sabu igo kuna watababuna overweight na obesity ne bintu bibere ebine bintu bibere very different and biwata matokeo tofauti lakini ngento kerenkelinga kero gotwara overweight chances chiao yani chances chiao chuko genda se obesity ande chire igoro igo bono chire ngange chikasen lakini ne bintu bibere bikolteki bire tofauti ninki ekige koirera umuntu kwanyoro bwo utwarire chikiro chia asumubiri wetania kerengo kero togo discuss igenteke iye chikiro igento kere toratebe kera geko kero umuntu utwara chikiro chinyinge nebintu nebinge sana endo maita mebere y'abantu ere tofauti lakini ese bintu birina takeko highlight bekego because igento kero kinatete kwanza 960 abantu bango maita bakora umuntu akora ngo kiniro bero monno buganga bono abere buya oseba bono natenenkire
osembi yankorekana lakini asekene pipipi chikiro chinyinge chibwate effect sire chinyinge mono ochia so monto lakini isengenjo kwamba olinga minto kibikole biragero monto atwara chikiro chinyinge egente getanga ni pikegero ke monto twara chikiro chinyinge no gotatwara discipline koso discipline asendagera asamangana endagera mono iria kabere obugimamboro tutakete tomenye tutatagete gukora kende yani utakete tokuborukase gesonga sedentary lifestyle lakini bona binte binge bona se igento kerasa kero to kwana mangana overweight ayu to gochiko to bwento to gochiko nyareta na kitoko nyeruaria asengencho bona to kwana na kiegocha chances injiri nabo konyora tu akore topic ye to bwate nae boigo bona igento na takaro mono to discuss nae effect ki tire kero monto bwate chikiro chietane tie kwambatire to taraenda se effect chiga kero kende ngonyorere omuntu nabagutwara chiki ninyarika n'umuntu atware chikiro chinyinge kabwato mubiro moke gose onde wensi obwate chikiro chinyinge gwikatwara umubiro ro manene okay number 1 so mubiro mate gento yekumacho gutu gento yakoreta chikiro chinyinga so mubire kero to kuligerira mubire bono in terms of parts otokonyoranga amauga narabwate chikiro chinyinge lakini bono kero konyoro monta chakire gweta ni bono keno yakero kumurigirira kwara ngo chakire ko bimbo chakire ko oichora bia naboko manyanga bono kando na amauga ali atware weight nyinge gweta akuru as tissues chirichira surrounded ya amauga bono kwanyora ngo monto chances sinjiro monto wata chikiro chinyinge pakabe monto ro monetu osokorekano oichire bono kwa kumupima kwanyora chikiro igoro chire angi wango kyo monta gwikira umanya kuigwere bieka gose asumubiro yo oiguna chikire chimbwate nigo bono egento bono gogo ikapako cha kumanyanga bono chikiro chetandre number 1 egente getanganio konyoro monta gochaka gutwara no konyora kero gonya gutara monta abantu bagotabinga tata ose baba ai kwaboire ine egente getanganio gochaka kuigwa abantu bagotabinga ai monene kwaboire igo manyanga naki wachakire omubiro chakire okoraki ochakire gwetania asengenjo kole biega nabakonyoro monta gukwania mukwana mangana ndali mwabwate lakini mukwana igoro yoko bwakwa ogosoko bwakwae igo kero ko igo abantu bacha gotebinga kwaboire igegente getangani gwente kumanya igo weight yawe yakoreki yatirire bono tote yango mechando kiyego chiene kiwekero monto abwate agosabwate chikiro chinyinga somubiro very good number 1 egento ntaita abantu baminto bamanyana bali bonse batategerete nande baturigeretie chikiro chinyinge ngoitachire igo number 1 egento monto gwente kumanya overweight ngo cause death inero number 1 number 2 overweight nkoretero borere bokorokunga hypertension amanyinga kuminyoka bwango mubere wetania ebiwango bilibekire egento gya gatatu yarekane nga chikiro kichire igoro nkoreta chiro borere bwa sukari specifically type 2 diabetes yani bolibo gocha starting asengenjo maybe a problem ira se pancreas go sase omonirie ko regulate sukari ya ine iwe gocha asengenjo ye weight ire gocha kwanyoro muntu tware sukari ya just because chikiro cyakora ke chiamenta kwanyoranga mubiri turi kunyara ko regulate sukari area number 2 ntobwate karo bwate chikiro chinyingiro kasaba subati ngo chakale koleta mangana infertility wacha kanyoro musubati kanyoro mwana ya very problem wacha kanyora gutwara pains asense mo ayo boibolo nkoretere no ene stroke weight care stroke na benga heart attack ngo muntu rabo gutwara heart attack ande gento kende ntaito omanyanga karo bwate chikiro chietaneti your self esteem will be affected yani turiku no moko chiko nyango tano na saba ndrakini osoga sogete koranga torina mogoko mono in the process kwanyora stress abantu abange bwate chikiro chinyinge studies yakoro chatokirenga ababwate stress depression bago kiri asengenjo mate gento kere very important asobo gimano komenyo bugima kogogete na ende korara ya very problem karo bwate chikiro chinyinge korara yakobe challenge tori korara buno mubiro ganeti numbwate turi kunyara korara buye buno ganeti na ende egento bono ekyogo kumia ande maita abantu abange bara kumi mono togo chiko kumi mono overweight inkoretere cancer
na bekoreta cancer taringa nkorete na bekoreta cancer specifically fat cells kado chiri chinyinga so mubire chiko hormone chiko sokia hormone yagera cells chachaka okina buanga so mubire na ndo saba subati karo weight yere igoro estrogen yao hormone eko chaka ko produced in excess in the process and watch go develop some of the cancers chinsa mochi oburi. So basically those are the effect na taito go highlight chira to na overweight go bono overweight ya koreta marwire amange asomurire ngoba gote na ngo chere ya reto muchanda se infertility ngo toka saba sabati boka gusana na baka basacha. That's a very good question. Baka saba sacha because maftari ya manga asomurira kwenda asieke mikiria ebwenete go assist asamanga yo boiboro mwancho mulgerere bana mno gendrete koigwa uyo no muchando bwo komenta gusego twara chikiro chinyinge ase umubere bwo mwanyabanto na ni akoigure umunyagetari gose daktari ni gabeire gagutwerera ninki ekege koirera gose naki muchando yego beire go koineki wan naki gose mechanderi yabeire koineki wekero umuntu abwate chikiro chinyinge ase umubere oye asabira utumenya buna nigo kero kende umuchando bwo gutwara chikiro chinyingo koirera abantu abange gutwara amaroire iye chingenjo nonye ensemo yo koibara ni chialeto muchando monene asense mu yabasibati na boigo abasacha ekera bona ontaito toenda sumutu kama kaigonto chikwira na daktari eriabe gago toerera manke natumanye naki ingige koreta igo sinkiye kwirera umuntu otwara chikiro chinyinge asumubire bintu biri bikorera nachiko toerera asobwagare boigo nachiko tumanya naki umuntu agwetanga korwase okonyora chikiro chinyinga asumubiroye na boigo naki ase bari baikire konyora umuchando yega naki bago konya kagose naki ogochia obweni wase mibere yabo gobo no mancho mulgere ntaito turagenda sumutumo komoke goto kuira na ntogendere gusanga naya manke ekero no ngenda to koinyore una nabo goto bwate wetera se media platforms cheta sense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News na wego asumutandao Twitter @Ndizi TV News sense mo ya website tonyore wetera www.ndizitv.or.ke ero togendere gusanga naya manke to basaguskare Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanya buna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels Okomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ereange nekigambiro kia Kisii low cost mbabwatoro sagyaronde angene kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Mwana na indo mwancho mulgere ribone kero gendrete ko bwati murubiri gwo kumenya Okuya kero bana ngo kwariga na inde bitogendere gusanga naye kwatkana n'umuchando bwo twara chikiro chinyinga so mubere umwanya banto umuchando bere ko kweneke omuno ase abantu abange awase daktari agendrete ko kutwerera amange nani kontete ko mwariga ni eri agendere gutumanya naki umuchando yiga ingige koirera umuntu twara umuchando yiga naki awetanga naboigo naki ekobwenuga karibu sana ni daktari ngo bakubokwane kwabire ko kwanele michanire go ciarete kero umuntu abate chikiro chinyinga sumuroya ante to kuri mo ikigego chikyabekero mu rusino musubati abate umuchando gusabwate chikiro chinyinga sumuroya na ndiye kirabuna ubwati ruburito go twara chikiro chinyinga na ndo tu bwato nyorenga kwa bwati ruburito
nkonyare kanere naboko twara chikiro chinyinge na ndo nyoro bolito problem era bene ringa chances inchire ani chi nabora nyolenga kwanyorire pressure chances choko twara pressure ko baigoro kero kwa tore pressure yale tamaruire kero kero muswati uchande kariri yale mulito asenge njo mwana ga gukina no muswati onerenga koraleki ngukinale uchokoligere biya kero muswati anyorro boli muswati onde bwense kera anyorro bolito uchokoligere biya bange mbali gochi bamenta chikiro ono nabo ko imagine nga nabo atachikiro chire igoro naendo obere mulito igotoro chinge problem gochira ko balia kwanyoranga chikiro chiri chatirire kwanyona ne sukali uchakire gotwara atabwate pressure uchakire gotwara dende karago chikonyoro mwana abange bawo bakorera ko korbe gento ko ku cesarean section konyo singe chokonyoranga bulito boko put a lot of pressure uchia somobere ono kwanyora onyore no mwana egento ko preterm delivery onyoro mwana before the right time. Pia mana daktari, ona kero omo chando yo to ripochu cha kusaidia ntombire vinge okora manya bantago kora bia muire era gutwara omo chando yiga. Porque ndaso bwa gareta ito twere rentinto kiebiga. Okay. Number 1 again tonkere nkora igwa bantu bana to kwana sana ngamaite tiga tunywa marua ya kubutura kwa kuigwa bantu batabengenteke nga tiga tunywa marua ya butore ngabutora chikiro ngabutora amabuto mubere ono bolimo amaru alcohol actually go cause delay absorption number 1. Then number 2 and go cause high and then go cause a lot sometimes again absorption, increased absorption of some foods asomubere. That's why konyora abantu mbale ba kunywa maru lakini bado ba menta konora osabati karabuna bale. Iko number 1 alcohol is also a contributing factor ekogaru muntu twara chikiro. Ikintu gya kabere lack of exercise bantu mbata itiko for exercise bantu mbata itiko tara squeeze bana bune pigipigi yacha o monta kuwe pigipigi igoro otoke meremo akoruwe gasya oake gari yaime otoka nyumba ikintu kende ekogera chikiro chiamenta chindagira tokoli a lot of sugars one goise kuligera most of the food tokolia processed foods chindagira chirichiro serious chi factory kichigo cha majority of them actually kile sugars. So it's actually also in some countries bonega bago declare any ndagerende yonsi ero seiri ase company nebonete yate byo muntu oli okonyeri esukali ere imena kiekorteki na kiengani asengenche sukali enkomentera so komentaki chikiro ande gento kende ntobwate chindagere chokonyora most of the food chi tobekira mafuta ime deep fried foods a lot of those fats achiro chinko make chire chikiro chiakina and again then there are other people when they have stress again they eat a lot. I don't know whether you have seen tima gose kwaro regente wa regente kia wa montole moigo na ro rabantu balebo bona inche na ro rebona ndembale no konyora kabwa stress na ro koragera abadali bibono ero kero tabu ati yoro tori koragera umbiyale aro na ndembale kero people yani abantu bale kero babu ate problem bako eno monta ko take advantage yo oragera oetania na ndebono igento kenende kiagera bono overweight ya bere problem ase binyoro na ase mechi na sengencho to families sininge njiriko observe gento to korokanga balanced diet monta maitenga mambi nkoragera lunch na aragera baragobana na aragera tata itikumanyanga kero koragera katikati ya ndagera kyobwente kuri breakfast ndagera kyobwente kuri lunch ndagera kyobwente kuri supper igo bano kwanyoranga poor diet nyaron ko lidiere to weight ko benyinga somobere daktari bona kero muntu inchira kicho muntu abenda kubwati niwetanga anende to kwanira samana ibatebeire about diet nindagira kyo muntu abenda kuri na indenga kichi niwetanga tachiko na roho chando bwati kiro chinga somobere. Very good bono abo number 1 abo again tunta tego gotebia samangana kiro asogotanga terraisi monto kwetanga taramanya so number 1 mbiyo muntu atware amangana ayo buno to kwana iga endamanyenga munande ndo chembiyande kingo chigoika ase chikiro chiri chinyinge abona atware mechando aso muntu bwate chikiro chiri goro number 1 terraisi okay chikiro ikuna kigentega kongupi kiarekande kobege kongbota asaba nyakitano na asaba nto be public
lakini egento ke butango ne bwente kumanya namba no gwanchira nanga chikiro chia onchire igoro maito muntu nale agochikwerigeria sekero igoro rangambi yale no chikomo tebinga chikiro chia ndo chengo sendo chenga kwabero monake otabanche ndo chenga ndebu ya so bantu bange they don't accept so egento ke tanga no gwancha egento kia kabere no ko create time for yourself yani unas mo otabenga bono nimbwato chikiro chia ne chia kinire nimbwene tenchirigererie kero gwachirige na kyogo chirigereria ina aseri ituko no bwanete gwakora exercise at least 1 hour exercise ina kie any exercise kelio kora gwa sweat once you sweat then manyanga you are going to break a lot of fats and go chero buna chikiro chinyingi kurwa so mubere again to kende gya kabere also muntu bwate chikiro chire chinyingi nere buya kwero seri ndagira onya no kunyara rero buya gwakora ki kwero seri ndagira asenge ncho nayo maite problem okorte ki obwate egi akabere no bwente kunywa macha amange arokiri okay chikiro okunywa macha amange egento kende ya gatatu you have to set goals yani erasmo seti umanyen inka yole namba 1 nyakole chikire mia umunya gitari agotebiri maybe obwento ike 80 no bwento manye ngase wiki chikire ngambwete ko reduce aso mutienyi nire ngambwete ko reduce because to konyara ko chikire chi ilimo ase you cannot anto chikire chirimo that's more ogende ngora na ndege ntokiende tubwente goteba is mbuye kero gwa no tiringa no bwate chikiro chire igoro no bwente gwa identify umuntu okoro kugosa a supportive partner toko nyaranga otabenga bono tetako chikiro kwacha illustrating na ebweko ya that's monyore partner na beko be spouse yao anya no mwese kana be boyfriend ya can be there when no muntu okolega sibuna bono okolega si your professional staff mates are there why ego assist ko ba accountable and ego konyerinde at least umuntu naro ogotebinga igega no atwekire umuntu go ku encourage most people is konyora nabo konyora umuntu ara se family abwate chikiro chire igoro onyora nga bange bara se family gali abange bakora ki bakumo discourage usabandi bakumo bali kumo support abandi bakumo korere chongeria kwanyora bano umuntu no self esteem ya yande yaikire igobano nere biyo umuntu otwara umuntu como support umuntu como guide umuntu como orokere libuna kogenda so that yaba rahisi naende rinde chikiro chike naende na chakire korra most of the time abantu ko babare trapped as a lifestyle ke tokonyoro umuntu agotabanga bono tetini koragera lakini tebwene retigo actually no anche koragera lakini bono kiketu atabanga nanyo go koragera nakyo koragera you have to start to plan your meals on the time ogoragera type ndagera kyogo chikolia erinde ko okay the quantities echendagera ryogo chikolia so nakyo bwente koragera number 1 start with the soup tuliko taka koragera ryoka ndagera ya breakfast lunch ose even on breakfast ose ne ban sapa for tomorrow mose lunch start with the soup ya gento kieki soup nabeko be soup ye ndagera riere in the dinner riere asemesa why umaite ke sababu ene to kuragira go feeling at wa very full the main thing umaite ke roko gwende ngere empty ono umaite kwagagera ndagera abakonyora ngakwaragire mono so ke roko chaka ne soup it assists to feel gose number 2 nabako chaka ne salad you can start with a salad it's also recommended then change the type of plate you are using change sani ryo gotumia onye gotumia sani engare change utumie sani enke ukamate buye sani ndagire kolinde erindo ration oration because you know obviously if you are using onye gotumia sani enge and erengaine ebeseni goturare ndagire nyingi and in the process onye orenga kwaragire ndagire ryo kaniri kwarire nyingi igombi ya go change the size of the plate like na ngota binga taras mota benga nganje tini koragera pia ya ogocha alafu ase plate eri aungi keboneta ko bakekenge eskume boneta ko benyinge osone tari eskuma greens is not a beskume singe chonganje tesukuma anya neri nagu ina kuna liboneta ko ira a half of the plate chikwere nusu onye ne risosa kwa
wambwatire alafu ntubwate chindagera nchiro bwente ko choose chibwate proteins chingia bunenswe bune ngoko white meat ine yanchire ine nchiri chitari ko kini then ntubwate types of fruits types of fruit juices tubwente kutumia onye no konyara ntubwente ku avoid ready made drinks echibuna chisoda na ntubwate na juice chikoro kunga ready made juices nchiyo those ones see what a lot of sugars in the process kwanya romo ndo correct augment a lot of weight then na kwana about ko limit tindagira chire deep fried and my tabantu mbara andon se sako na nganga fry karuta mafuta ime no mate tindagira chiri gotoka sa mafuta ime chiri kubi kwa mafuta ime they tend to be ngotengo machikuba ko chiri ngachi wansa mono then ntubwate gentokoro ko nga consistency onye gwacha akakulie as ndagera style gete bakoga ndribo karinga bono goika karwe kira sekegeni bono koigolera usene nyangi goika koigolera igo bono pakotu ares consistency irigo se discipline ase ndagera rio chokora ki ogochikoli then workouts into whatever maintaining that 1 hour ya kufanya kazi so I think the stage to whatever yeah bona muntu byetangire gusekire kwanyo muntu goikire gutwara umushando yoko gutwara ikiro kinyinga asumubero yemetanye kerengo naki mungo chimwa mwama kwanya mnenga banyagitari bona nto banyagitari number 1 toko chakara mangana health education toko nko somia umunyagitari yago gosomia naenda kueleza naenda konya gwake sabu twateba ya BMI itwateba ngoko ira chikiro chiao kwa divide ne no butambe bwao twerinde kwa twakoro mnabanyagitari twakoro kiasole then eri kabere era twagosomiri twagotebia ndagera ki ogochigutumia egusenda ndagera kichire chingi egochaso mubero naende kurwa ronto bwata maliogo nara gutumeka ogonyu for some time there some tablets chiachire chigotumeka ogotumia erine ngora chiagwa assist wakora ki o check na number nende toko nende no yoko mukonyoro munyagitari agotuma no ne lab indamanye kiwango kya mafuta kero mubere na kikengani naende mono monocha konyora abantu bagocha nyagitari na mangana yo overweight okonyora ase bintu bitu whatever effects siri chintangani okonyora ke mukiabona ikiamora tanyagitari okonyora maybe okogoro gokoroma ase ngencho weight muneko benyinga sokogoro okonyora ngegokora tendon chiri kwanyora umuntu onyora arthritis igobono okonyora umuntu kagocha nyagitari okonyora problem nereri yabwate eri yamoleta ase gitaigwete bororo twanyerwalia then kororo twamako motebi na kiagwetanga ende chikire chira nenze yes asini daktari tubukorera chikiro umuntu abento gutwara asumubero ekiri chitari kerengo chichi very good chikiro chikogenda kolengana n'emyaka ntubwate abana bare omwana obwate omwana ko chakala litukeli mombako mbaka omwaka nabwate chikiro cyabo ente gutwara gochakere myaka ebere amwako yo mbaka myaka 5 chikiro cyabo nchiro nabo munyagitana bakogotebya uri ukorwalia gochakere myaka 5 mpaka 12 ine teenage chikiro cyana chiro chinchiro gochakera 12 mpaka 18 or to 20 years nabarabu chikiro cyabo nchiro 20 igogotira nchiro igobono muntu tayo zratebe ngai cyo chibwente ko baiga ase sababu ntako era specific nasenge chikire chichikogenda no butambe bw'umuntu abakonyora umuntu oro mutambe kwanyora chikiro cyana zo chiganira chibe chinyinge okay asante daktari kandi gukorera ninki yorate y'abantu somancho muri byo bwegari igoro iyo wetanga gusego yakonya kurwaso gutatwara chikiro chinyinge chetandika ngasumubere biya mono egento umuntu egento na isego tebya abantu baminto maramange na aligereri no karongweta no supermarket ndaro umuntu akogora no ne akogore ndagera processed food sindagera chirose no factory na rakogora tutari kurigereria tari kurigereria no ne contents chirime tindagera bono ega chiachakire korosi gwase style yo gwa attract customers kwanyara bono ndachindagera chigwa attract customers inside chibwate some contents chibekire chigomeke umuntu otwara addiction
in the process gentonkeo kebwate addiction enena so mubere une sukari wono kwanyoranga processed foods chichibwate ebinto ugokoria bigokogokera lakini kwanyoranga bigokera kwakoraki kwa menta chikiro ige kuna kinte getangana na sego taka ku enlighten public ngambi yako manyanga second asendagererio go chora ko supermarket ose sendagererio ko simbi yo manyanga content ira sendagere yime nereria na inde gento gya kabere chikiro chinyinga so mubere echikoleta marwire amange mono kweta none binte ibinde to kolengereria kana twaligereria safe action ko inyorete otwanyoranga marwire na atebara amange igono weight ne gento umuntu abonete kuligereria mono wetani ibintu binde byonse biya mono. Sana daktari mwancho mulirere bana mna kwa igure na mantu daktari abirega gotwerera igoro yo muchando ogwe chikiro chinyinga so mubere korende ntomaiti chikiro chinga so mubere nchicheje korende mwancho mulirere nichiko mwariga nichinga kinde iri achigotwerera gotwara chikiro chinge aso mubere ningigego chiyakeirera na inde mechando kiego chiyane kwekera umuntu abwate chikiro chinge awe kachinga kinda so murobero bwokomenya obuya no gokira kira gitoria Jumatano gochaka ense ya munene sugo ikachinze ibire cyamugoroba nabo igo mwiroro yene ritkoria Alhamisi chitariki gose ritkoria Alhamisi chiza isano na ibire cyamubaso ni kideka 15 ekeroto gokoretera omwiroro niyo gwakabere na inche Evelyn Osere kera mukunyere bwana nabo gotobwate wetera asense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News nabo igo nabo gotobwate wetera asense mo ya website yetu www.ndizitv.or.ke eriotogendere gusanga na ya manki.